Bismillahirrahmanirrahim. Dan engkau pahamkanlah syair kamu, engkau pehe dan engkau reti akan syair kamu ini, syair kamu, yakni syair hok musannif kito tulih ni lah. Minta engkau pehe dan engkau reti daripada syair hok musannif kito kare dan musannif kito kato ni. Kemudie musannif kito kato gano, tengok. Nah. Jismi fil ibadati masyghulun. Wa qalbi, baco qalbi tu. Wa qalbi fidz dzunubi matbulun. Wal khalqu fil iyani akramu, wa ghufranu rabbi kulla sa'atin yakfina. Wa ghadabul jabbari kulla yaumin yatrukuna. Wa rahmatu rabbi kulla zamanin tusibana. Walhamdu lil ilahi khaliqina. Wa husnul khatimati min rabbina yarhamuna. Baco sekali lagi nah. Sekali lagi buh barih dah. Namo nok baco sikit lagi tak keno pulok nah. Jismi fil ibadati masyghulun, wa qalbi fidz dzunubi matbulun, wal khalqu fil iyani akramu, wa ghufranu rabbi kulla sa'atin yakfina, wa ghadabul jabbari kulla yaumin yatrukuna, wa rahmatu rabbi kulla zamanin tusibuna, walhamdu lil ilahi khaliqina, wa husnul khatimati min rabbina yarhamuna. Ha, tengok. Jadi musannif kito kato gano? Nah, musannif kito katonyo, jismi, bermulo jising aku dan tubuh bade aku ni. Buh bulu. Lagi kito tulih sekali lagi. Jismi, bermulo tubuh bade aku ni, musannif katonyo, fil ibadati masyghulun, yakni masyghulun, khabar tu. Ialah dimasyghul akan dio, akan tubuh bade aku ni. Dimasyghul dan dipeke dan sibuknyo fil ibadati, dale ibadat dan mempersembahe akan Allahu Taala. Jadi tubuh bade aku ni duk kaluknyo dan duk sibuknyo di dale ibadat dan taat dan pulo mempersembahe akan Allah Subhanahu wa Taala. Jismi mubtada, masyghulun jadi khabar, fil ibadah takluk belake. Wa qalbi, dan bermulo hati aku, musannif katonyo. Dah. Bermulo hatiku saat itu. Dalam makrifoh kepado Allah. Dah. Dalam gapo dio? Tu dio. Wa qalbi, dan bermulo hati aku saat itu, matbulun, dipotong akan dio, dikerak akan dio, yakni daripado mengingati kepado Allah, fidz dzunubi, yakni ai li ajlidz dzunubi, kerano banyoknyo doso-dosonyo. Sebab tulah aku ni, hatiku ni dikerak ataupun dipotong akan dio, tok lehnyo nok ibadat kepado Allah. Diriku sibuk doh ngan ibadat, hatiku duk sibuk pulok ngan doso-doso. Dengan sebab tulah hatiku dipotong, dikerak akan dio daripado ibadat kepado Allahu Taala. Gitu. Wal khalqu, dan bermulo makhluk itu. Makhluk saat ni. Al khalqu ai bi makna makhluqi gitu. Al khalqu ai bi maknal makhluqi. Ore panggil hakikat urfiyah. Ore panggil kalu caro nahunyo, yo panggil hakikat yang kebanyakan ulama nahung, apabilo al khalqu bi maknal makhluq, yo panggil hakikat urfiyah. Yo tak panggil majaz. Wal khalqu ai wal makhluqu. Dan bermulo makhluk hok yang dijadikan oleh Allah Taala ni. Yusri, perhati molek. Fil iyani, di dalam ketiko nah ternyato. Makhluk ni ni. Gapo dio makhluk? Yakni kejadie-kejadie Allah Taala ni lah. Dah. Kejadie-kejadie Allah Subhanahu wa Taala ni. Fil iyani, pado ketiko ternyato tu. Tengok pado ketiko lahir-lahir. Yakni pado ketiko nyato-nyato. Tengok zohir-zohirnyo. Akramu. Allah terlebih mulionyo. Kalu kito tengok zohir ni, makhluk tengok di luar, Allah jangoknyo dio ni, comelnyo dio ni. Tu nah fil iyan, yakni pado ketiko zohir ataupun pado ketiko ternyato. Kito tengok sore di luar, Allah nyatonyo. Lagi pulok mulionyo, jangoknyo. Allah, tapi hatinyo buruk weh, cemanyo, bedosonyo, karuknyo hatinyo. Heran. Ha, tu dio. Lagi pulo, wa ghufranu rabbi. Ha, sungguh tu manusio tengok zahir tu come belako. Tengok mato kaca luar kalu jangok, kalu pakai cut jangok, jangok lah. Pakai jego maha ko malah kato apo. Tapi dale ni musannif kato Allah, hatinyo karuk, cemanyo, kotornyo hati. Ha, tapi mujur jugok musannif kato, wa ghufranu rabbi, dan bermula keampunan bagi Tuhan aku itu. Berdulu. Wa ghufranu rabbi. Perhati molek pelajar-pelajar semua. Wa ghufranu rabbi, dan bermula keampunan bagi Tuhan aku itu. Yakfina, melekapilah ia, ha, dan pula memadailah ia, ia ghufranu rabbi, na akan kami, duk melekapikan kami, ha, lagi pula duk melikungi akan kami, kulla sa'atin, pado tiap-tiap maso. Mujur jugok rahmat Allah, keampune Tuhe aku sakni tu duk melikungi akan kami, duk gapo, melengkapi akan kami, lagi pulo duk mesempurnokan kami pado setiap-tiap maso dan tiap zame. Mujur tu lah, walaupun kami berdoso pun, tapi mujurnyo deh rahmat Allah dan keampune bagi Tuhe sakni tu duk melikungi, duk melengkapi akan kito setiap maso. Walaupun je ni kito berdoso, Tuhe ampunkan kito. Walaupun setagi kito berdoso, nah, rahmat dan keampune sentiaso duk melikung melengkapi kito. Mujurnyo. Wa ghadabul jabbari, dan bermula kemarahan dan kemurkaan bagi Tuhan yang amat mengerasi dan amat mengkagahi, gitu. Wa ghadabul jabbari, dan bermula kemarahe dan kemurkae bagi Tuhan yang bersifat dengan kemegahe, yakni bersifat dengan kegagahe, gitu. Wa ghadabul jabbari, dan bermula kemurkae dan marahe bagi Tuhan yang bersifat dengan sifat gagahe. Ha, sifat menggagahi dan mengerasi ni, yatrukuna, duk menggetuk-getuk ia. Ha, seolah kito gi pitu kito nah. Ha, asal makna yatrukuna tu duk ketuk. Marohe Tuhe tu duk ketuk hati ataupun duk mempicik hati, duk mesepik hati, jange, jange, Tuhe maroh tu. Jange, jange, Tuhe murik tu. Duk mengketukkan hati kito. Ha, dah. Kulla yaumin, pado tiap-tiap hari dah. Duk mengketukkan hati kito tiap-tiap hari. Wa rahmatu rabbi kulla zamanin tusibuna. Dan bermula kasihani Tuhan aku, kato musannifnyo, tusibuna. Ha, dah. Duk mengenai, ha, dan pulo duk mengelekapi akan kami, ha, kulla zamanin, pado tiap-tiap maso. Ha, mujur jugok. Nah, masalah kito tu rahmat Tuhe sakni tu duk melekapi dan duk menipoi akan kito pado tiap-tiap maso. Walhamdu, dan bermula pujian-pujian itu, mustahiqqun lil ilah, berhaklah ia dan pula ketentuan ia lil ilah, bagi Tuhan yang benar, bagi Allah Taala lah. Tuhan mano? Ha, sifat khaliqina, yang mencipta dan mengada menjadikan akan kami. Ha, pujian-pujian itu sabit bagi Tuhan yang menjadi kami. Wa husnul khatimati, dan bermula eloknyo kesudahan kito ni. Ha, dah. Kama dia yarhamuna, duk merahmatilah ia, ia husnul khatimah. Ha, dah. Min rabbina, daripada Tuhan kami. Mujurnyo dah. Masalah keeloke kesudahe, kito mati semua buleh mengucap la ilaha illallah. Dah kan? Ha, itu rahmat kasihani daripada Allah. Hak ni kito tak tahu belako. Ha, kito berdoalah, Allahumma ja'alna akhira kalamina la ilaha illallah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Ha, nah, tengok molek. Kito nak lihat ni sikit ya. Tadi nak habis lah. Ha, sikit ya hari ni. Ha. Cadai kale dah. Musannif wi kale mate hujungnyo, yo kato, jismi fil ibadati masyghulun, wa qalbi fidh dhunubi matbulun, wal khalqu fil iyani akramu, wa ghufranu rabbi kulla sa'atin yakfina, wa ghadabul jabbari kulla yaumin yatrukuna, wa rahmatu rabbi kulla zamanin tusibuna, walhamdu lil ilahi khaliqina, wa husnul khatimati min rabbina yarhamuna. Ha, ni cek ni molek ni. Jismi, bermula jising aku, mubtada, jising aku ni. Ha, tubuh badan aku ni. Masyghulun, Allah duk sibuk sangatlah. Fil ibadah, yakni kerano nok ibadat pado Allah. Nok ibadat pado Allah, Allah sibuk, kok tu lah sibuk, kok ni lah setaha tu sani po, kok kito lah ni, nok semaye, demo panggil pun doh. Nok semaye talipon pun doh, nok semaye anok sakit pun doh. Allah sibuk sungguhlah tubuh bade ku ni tentang nok ibadat kepado Allah Taala. Wa qalbi matbulun, dan bermula hatiku, kato musannifnyo, dan matbulun ai maqtu'un, yakni diputus, dipotongkan daripado ibadat. Tak leh nok ibadat. Kerano apo jadi tak leh nok ibadat? Gapo jadi manik? Gapo duk sekatnyo? Fidz dzunubi, ai min ajlidz dzunub ataupun li ajlidz dzunub. Kerano banyoknyo doso. Doso duk dale hati tu, hok duk sekat nok semaye, tak leh semaye jadi berat, nok bangun tahajud pun tok leh jadi berat tubuh. Kerano doso yang banyok tu lah yang duk menyekat hatiku tu, tak leh nok ibadat kepado Allah. Perak. Ore doso banyok sangat, yo malah ibadat. Supo puok tak biaso ibadat, pah tu yo doso banyok. Supo yo nok duk, supo puok kito panah punggung lah. Nok zikir 5 minit, pasal panah punggung setahun nok duk. Nok nyawo tak tubik. Kerano doso tu lah yang meneke diri dio, hati dio tu nok ibadat tu tok leh. Buleh ceh dah, kalu ore doso banyok, ore zulmah dale hati tu banyok, pah tu banyok doso besar-besar yo silap ngan Allah, yo duk dale majlis ibadat setah, yo leh duk, raso panah punggung, raso tak sedap duduk, raso nok nyawo tok leh, pokok kito duk ngaji ni. Tak leh duk, ku tak sedap duk. Kerano doso banyok dale hati dio. Dan pulo kito buleh ceh, kalu puok kito ni kalu bangun malah, semaye malah, ngaji malah, buleh ceh lah kato ore ni doso banyok. Wal khalqu fil iyani akramu. Kalu kito tengok makhluk semuo ni, al khalqu bi maknal makhluk, yakni makhluk semuo ni, kalu kito tengok pandange zohe, tengok pandange luar. Ha, tu pandange iyan, yakni pandange luar. Kalu kito tengok pandange luar, pandange luar dan zohe. Akramu, Allah jangoknyo mulio. Tengok zohe ka, jangok belako, kalu serube ka, napok jangok ah. Ha, pakai jubah napok jangok. Tapi dale hati ka Allah, buruknyo, kotornyo, wak gapo nok ore puji, wak gapo nok tunjuk ko ore, lagi pulo hati tu kenak deki, buruk dale, tapi tengok luar malah kato apo, jangok lah, kering lah, kuko pun cuci lah, muko napok licin, tapi dale karuk dan cemar lebih pado apo-apo lagi. Ha, wal iyazubillah. Ha, deh. Wa ghufranu rabbina, tapi mujur jugok, sungguh tu luar, pandange zohe, karuk, jahat dah, comel, tapi dale tu jahat sangat-sangat. Mujurnyo wa ghufranu rabbi, adonyo keampune Tuhe aku. Bermulo keampune Tuhe aku ni, tusi yakfina, memecukupilah akan kami, memadai akan kami, kulla sa'atin, pado tiap-tiap maso. Mujur jugok walaupun hati kami, hati aku ni karuk, musannif kato, tapi mujur jugok mencukupi akan karuk ku, cemar ku ni, Allah Taala tu ampun sokmo doso. Kalu doso sekare, tobat sekare tu ampun sekare. Kalu setagi gi berdoso, keampune Tuhe tu duk melengkapi sokmo, duk memadaikan kito sokmo. Lagi pulo, wa ghadabul jabbari kulla yaumin yatrukuna. Pah tu kemarahe bagi Tuhe yang bersifat dengan kekerasan, yatrukuna, duk ketuk, hei, hei. Ni, Tuhe marah tu. Mu tak semaye tu. Mu duk wak doso tu. Mu duk minum arak tu. Jadi kemarahe Tuhe tu duk mengketukkan, duk mempicik hati kito, beraso, tak leh wak ni, Tuhe marah ni. Tak leh wak ni, Tuhe merko ni. Tak leh wak, namo keno balo ni. Ha, seolah tu merko Tuhe tu duk mengketuk, duk mempicik hati kito setiap-tiap masonyo. Lagi pulo wa rahmatu rabbi, dan pulo kasihani Allah Taala terhadap kito, musannif kato, kulla zamanin tusibuna, duk menipokan kito, duk melengkapi kito. Rahmat tu sentiaso duk mengelubung. Walaupun kito saloh, walaupun kito derako, walaupun kito semaye, walaupun kito mengaji, walaupun kito tak mengaji, rahmat tu sentiaso duk mengelubungi kito sokmo. Wa rahmatu rabbi kulla, gapo dio? Kulla zamanin tusibuna. Walhamdu, akhirah. Dan bermula pujian bagi Tuhan aku, musannif kato, khaliqina, yang duk menjadikan kito ni. Tuhan duk menjadi kito ni. Wa husnul khawatim, dan bermula ke akhir gapo? Elok bagi kesudahan kito min rabbina yarhamuna. Dah, mujurnyo ado masalah gapo? Yakni husnul khatimah, yakni eloknyo kesudahan yang Allah Taala merahmati kito. Ha, tak tahu sapo sikit lagi piyo nok buleh kato la ilaha illallah, kito tak tahu. Tapi ore mano Tuhe kasih saye, Tuhe rahmat, mako yo buleh kato la ilaha illallah. maso hujung akhir napah ye, buleh kato itu rahmat Allah, itu kasih ni Allah, itu lipoh kurniaan Allah Taala habis kato. Ha, tengok nah syarah yo. Yakni mengendokilah iyo, iyo musannif, musannif kendoki kok mano wi tengok. Dan badanku, dan badanku dale ibadat, duk ibadat ke Tuhe ni ni. Ha, deh. Dan badan aku, yakni tubuh badanku ni, dalam ibadat, dalam keadaan ibadat bagi Allah, duk semboh ke Allah, telah masyghul lah. Ha, telah masyghul. Apo telah sibuknyo? Duk ibadat sibuk kok tu lah, sibuk kok ni, puok-puok kito ni lah. Nok mengaji, ha, sibuk ore tuo sakit. Nok mengaji, sibuknyo duit tak dok. Ha, nok mengaji, seta kok tu, seta kok ni, doh kan? Jadi sibuk, musannif kato, dalam ibadatku bagi Allah tu sibuk. Dan hatiku dalam dosa itu telah terpotong. Hatiku saat ni tu dalam keadaan ibadat tu, dalam berdosa saat ni tu terpotong. Apa terpotong? Yakni dikerat daripada ibadat, dilepahkan daripada ibadat. Dengan sebab dosa-dosaku banyak, maka ku tak leh nak ibadat kepada Allah. Jadi manik tersekat pada ibadat tu, weh. Habis kat tu. Dan sekalian makhluk dalam pelihate, kalu tengok semuo makhluk, ha, dalam pelihate mato, tengok pandange zohe, tengok pandange luar, hatiku itu terlebih mulia. Hatiku terlebih mulia lah, ha, daripada diriku. Hatiku terlebih mulia daripada diriku, kalu tengok kepada pandange zohe. Dan hatiku dalam makrifah kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala itu terlebih sangat lemah daripada mengenal dalam hakikatnya. Dio kecek dale sikit. Kalu yo kato pandange zohe, makhluk ni aku mulio kalu tengok segi zohe. Tapi ore panggil makna katonyo mata hatiku itu terlebih mulia daripada diriku. Pelihate mata hatiku tu terlebih mulia daripada diriku. Tapi hatiku dalam makrifah pada Allah, mengenalkan Allah, oh, hok ni teruk weh. Terlebih lemah daripada mengenal dalam hakikatnya, hakikat bagi Allah terlebih lemah lagi. Habis kat tu. Dan dosa pada tiap-tiap zaman itu telah mengikat ia akan daku. Dosa tiap-tiap masa tu duk mengikat akan daku, tak leh nak ibadat pada Allah. Dan maaf Tuhanku, tiap-tiap saat itu telah melepah ia akan daku. Tapi mujur Allah Taala, sungguhlah dosaku tu banyak. Dosaku tiap-tiap masa mengikatkan diri aku. Tapi mujur ada kemaafan Allah Taala, duk mengampun akan daku, duk melepah ia akan daku. Dan ghadabullah Taala yang bersifat qahar, yakni kemarahan dan murka Allah Taala yang bersifat qahar. Tengok weh, pada tiap-tiap hari itu telah terpicik ia. Ha, telah duk hipik ia, telah duk mesepik ia akan daku. Aku duk ingat kepada kemarahan Allah Taala, aku ni banyak dosa. Ha, jadi seolah kata kemarahan itu duk hipik kita, duk mempicik kita, duk mengketuk, mu kena tobat lah. Mu ni dosa banyak ni. Ha, seolah duk hipik kita. Dan pula masalahnya gapo? Ha, deh. Dan rahmat Tuhanku pada tiap-tiap zaman itu telah melekat ia akan daku. Rahmat Allah Taala sudah melekapi, walaupun tika kita berdosa, walaupun tika kita salah, walaupun tika kita derhaka Tuhan, makna rahmat Allah tu sudah melekapi dan duk meliputi kita semua. Dan tiap-tiap sifat kamalat itu bagi Tuhan. Ha, sifat kamalat, tiap-tiap sifat kesempurnaan bagi Allah Taala itu, ha, yang telah menjadi ia Allah akan daku daripada adam kepada wujud. Ha, nak kata Allah Taala bersifat dengan sifat kamalat, bersifat dengan sifat kesempurnaan, maka Allah Taala menimbulkan kita daripada tak ada kita mari kepada ada kita. Ha, dah. Ha, daripada tak ada kita, Allah Taala menjadikan sapa kita tu ada. Daripada kita dulu tak ada, maka Allah Subhanahu Wa Taala menimbulkan akan kita weh. Ha, habis kat tu. Serta menunjuk ia Allah akan daku, akan kita ni, akan musannif ni. Hingga Tuhan tu menunjuk akan kami dan akan daku ni kepada jalan ugamo. Ha, tu kata, wa husnul khatimati, dan elok kesudahan, merahmati dan kasih sayang daripada Tuhan kami. Ha, tu kata, menunjuk tu dah. Ha, serta menunjuk ia Allah akan daku kepada jalan ugamo dah. Nak jale ugamo ni, buleh kare kitab, buleh royak ugamo, buleh kecek, buleh kare, buleh royak ilmu kepado ore. Ha ni ore panggil satu jale ugamo. Ini satu gapo? Wasilatun ilal jannah. Satu jale ni nok gi ke syurga dan satu jale untuk nok gi kepado Allah. Ni ore panggil satu wasilah gapo? Tanggo nok sapa kito mano? Iaitu kare kitab, kare kitab royak ilmu dale ni begitu, begitu, begitu tu. Dan terlebih baik dalam akhirat hidupku. Ha, mitak lah wi terlebih baik lah dale hidup akhiratku. Ha, dale akhirat hidupku. Daripado Tuhanku, daripado Tuhanku lah. Ha, telah memberi rahmatku akan daku. Nah, Tuhanku beri rahmatku, nah. Ha, memberi rahmat Tuhanku akan daku. Wallahu a'lam. Sekat tu dulu. Nah, ka tengok. Dio kato, tamat menyurat. Apo tamat? Sudoh menyurat. Sudoh catat, mudoh-mudoh lako tu. Tamat menyurat, yakni sudoh surat, sudoh catat musannif kito kare kitab sudoh bilo? Alhamdulillahi rabbil alamin. Pujian-pujian sabit bagi Allah. Wa sallallahu ala khairil wara. Dan mitaklah rahmat sakni tu turunglah ia di atas sebaik-baik makhluk tu. Al-wara makna sebaik-baik makhluk itu. Wa sallallahu ala khairil wara, dan mitak jugo Allah Taala rahmat di atas sebaik-baik makhluk. Wa ala alihi, dan mitak rahmat di atas keluarganyo, keluarga Nabi. Wa sahbihi, dan sahabatnyo, sahabat Nabi. Wa itratihi, dan anok-anok buohnyo, anok buoh Nabi. Tulih molek itrah, makna anok buoh Nabi. Saidi. Wa zurriyatihi, dan pulok zuriat anok cucunyo, anok cucu bagi Nabi. Wa jundihi, dan tenteronyo, tentera Nabi. Wa khulafaihi, dan segalo khalifah-khalifah Nabi. Khalifah, mano khalifah yang empat? Ialah dikatakan al-khulafaur rasyidin, yakni pengganti-pengganti daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mitak rahmat Allah di atas sebaik-baik makhluk, di atas keluarganyo dan sahabatnyo, anok buahnyo dan anok cucu Nabinyo. Gi sapa bilo? Ila yaumil qiyamati. Hinggo sapa kepado hari kiamat weh. Mitaklah Allah Taala rahmat di atas Nabi, keluarga Nabi, sahabat Nabi, anok buah Nabi, hinggo sapa hari kiamat. Wa sallama, amin. Dan pulok sejahtera Allah Taala, makna mitak Tuhe besar Nabi, amin ya rabbal alamin. Istajib du'ai, gitulah. Wa qad faragha. Wi habih baco, wi habih, wi habih si, habih su. Ambik daripado awal kitab sapa akhir tu baco kitab sungguh. Kalu baco mesin, baco jepuk situ, jepuk sini, ore tak ngerti baco kitab. Kito ambik pado awal kitab suk di apo, ore panggil ambik daripado muko awal, wi sapa muko akhir, wi habih sungguh. Ha, tu ore panggil baru berkat. Kalu baco kitab celuk situ, celuk sini, celuk sini, tu celuk, ha, tu tak berkat. Ha, keno ingat puan ni. Pah tu harap, pah tu ingat baco kitab tu keno wi habih. Jange haja kitab pasal jepuk situ, buku teguk tu, ore tu baco kitab tak habih samo tu. Kalu dio sakni tu baco kitab pasal celuk, baco ni, oh, tak sedap, baco kitab lain pulo. Wah, baco ni. Yo ni apobilo yo dok wak amal lagu tu, insya-Allah dio sakni tu ore panggil tak leh baco kitab. Pah lu baco kitab pun tak habih samo. Ha, yo lekak tabiat, lekak tabiat. Wa qad faragha, dan sesungguh sudah selesai ia musannif. Musannif selesai. Selesai catat te dio ni. Ha, deh. Selesai catat te dio min hazihin nuskhati al-mubarakah. Daripado ini nuskhah, ini catat te nuskhah ni lah, salin ni. Ha, salin ni catat te yang diberkati ni, fi yaumil arbi'a, yakni pado hari Rabu. Jadi musannif kito sudoh kare, sudoh catat Zaidi. Ha, sudoh kare, sudoh catat kitab yo ni sudoh pado hari Jumaat. Min syahri Ramadan, daripado bulan Ramadan, ha, bulan Ramadan. Pado maso musannif. Ha, pah kito duk lah ni Sya'ban. Pah tak berapo hari lagi Ramadan. Pah tu musannif kito kare kitab yo pado ngah, kare sudoh khote kitab ni, yakni pado hari Rabu daripado bulan Ramadan. Sanah berapo? Alfi, deh. Wa mi'atai, wa tis'ina, keno baco nah. Sanah 1292. Kalu kito baconyo nah. Sanah berapo? Yakni alfin, berapo dio? 1000. Ha, lagi pulok, wasnai wa tis'ina. Ha, lagi pulok wa salah gapo? Wa mi'atai. Kalu kito kiro sanah 1292. ialah 1292. 2000 sanah, 2200, lagi lah 92. Yakni tahun 1299, 92, yakni kalu sapa sekare jo, 152 tahun doh. Mik daripado maso musannif kare kitab, pah tu mati dio ni berapo doh weh? Yakni tahunnyo berapo? 152 tahun doh. Lo ni 1444 gi lok denge 1292, bermakna kato musannif kito tinggal kitab ni mari sapa sekare 152 tahun doh. Ha, doh. Termaktub, yakni tertulih, disambaskan. Nah, disambas. Di Sambasa kampung ataupun di baso kampung dio ni mano? Kampung Parik, Kampung Parik Taning ke? Ha, dalam Hafiz Sultan Muhammad Safiyuddin. Ha, Kampung Parik ni, kalu kito Taning ni, Parik ni, Parik ni, Parik Kerisik tu. Nah, ha, habih kat tu dio hampir denge Sultan Muhammad Safiyuddin. Ha, tu kito tengok kali lagi lah. Ha, kama dio kato, wallahu a'lam. Ha, tano doh kito.